Komunidade hahú fa'an bandeira RDTL hodi prepara ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia 20 de Maiu tinan ne'e. Iha kinta-feira semana ne'e, jornalista Televizaun Timor Post halo observasaun iha área estrada ninin, hanesan Kolmera nian, haree negosiante sira komesa fa'an bandeira RDTL. Tuirmai akompaña informasaun kompletu husi negosiante sira ne'ebé hahú fa'an bandeira RDTL ne'e. Ha'u hahú fa'an bandeira iha dia 1 tarde. Iha objetivu fa'an bandeira ne'e, primeiru, halai ba objetivu ne'e atu buka moris. I segundu, haree ba atu selebrasaun 20 de Maiu. Iha ki'ik ne'e nia folin iha 1 dolar nian, no mós iha 50 sen. Ida ki'ik ne'e, ki'ik liu ami hola kuarter, sampai 50 sen, i natoon 1 dolar nian ne'e ami hola 75 sen fa'an 1 dolar. Hakarak fa'an bandeira tanba ami buka ami-nia moris, maske loron manas, maibé ida-ne'e hanesan ami-nia be presiza loroloron nian. Loron ida lae ami hetan de'it 2 dolar, lae 2 dolar 50 sen sira-ne'e, lae barak liu 5 dolar sira-ne'e. Ki'ik 50 sen, boot, ami fa'an 10 dolar, lae, sa biin sira-ne'e, maun sira-ne'e, hanesan be hola lae ami fa'an 8 dolar, 7 dolar sira-ne'e biin. Di'ak, ami fa'an bandeira, ami hahú husi dia 1 Maiu, ami fa'an bandeira ne'e hodi komemora loron 20 de Maiu. Ami rasik mak hakarak fa'an hodi hola ami-nia kadernu, lapizeira hodi bá eskola. Tanba bá eskola mestre sira haruka fotokopi karik bele hasai osan ne'e hodi fotokopi fali. Hakarak fa'an bandeira tanba atu komemora loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian. Ne'e para hanesan ema hola para tau motór para dehan hanoin fila hikas fali kona-ba loron ne'e. Loron ida de'it hetan 18 dolar, lagi 8 dolar. Boot ida-ne'e ne'e folin 5 dolar, boot ida boot ne'e folin 10 dolar, lae 7 dolar. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.